Un inversion di aproximadamente un miyon dollar tabata para e siman aki riba e waf na Playa. Pronto e vehiculonan aki lo incorpora na e flota blauw di transporte publico. Ta trata aki di busnan amplio cu ta representa e inversion extra pa cumpli cu exigencia di un bida operacional mas largo. Den fin di siman Minister di Transporte Otmar Oduber a bay inspecciona e miembronan nobo di e flota di Arubus. Ainda ta den un situashon finansiero difísil. Gradualmente kompania ta purba para riba su propio pianan. Den kuadro ki awor Arubus ta ekstendé su flota ku seis bus Volvo Marco Polo nobo nobo. Busnan fuerte, busnan ku por bai hopi mas e extra mile ku ta wòrdu verwagt di Arubus. Tin bianan ta bisa lo barato sale karo i mi ta kere sierto momento en bèrdat ta kuminsá un proseso a bai Bo dje gobernashon anterior adkirí e busnan di China, e Yutongnan. Despues di esaki a bai over na e Internationalnan, ku naturalmente a pone nos sigui step up i bai awor aki na e Volvo pa por mira naturalmente si esaki lo por hasi un diferensia. Hopi biaha mi a papia ku gerensia, mi ta kere quick fixnan òf long term fix ta mas importante ku e quick fixnan. I esei ta loke nos ta hasiendo e momentonan aki. E busnan nobo ta parti di un serie di inisiativa pa fortifiká e fundeshi finansiero dje kompania di transporte públiko. Ku e strategia awor aki di tin un Aruparking komo parti di e famia di Arubus, Arutram ku desde 2016 awor aki praktikamente ful su gastunan ta kubrí tambe i ta wòrdu supsidiá dor di entrada di pasaheronan krusero ku ta yega Aruba, ta duna atrobe un rosea na e kompania. Den kuadro tambe di e tarifa ku ta wòrdu fihá na tres florin desde promé di febrüari awor aki nan kombiná ku un flota kompletamente nobo, dus no solamente buska un par di bus pa bo tene man, pero mi ta kere den un strategia mi a kombers'é tambe ku e Raad van Commissaris di Arubus, mi a papia ku direktor di Arubus, mi ta kere mester probechá e oportunidat awor aki nan pa por buska un di dos flota e aña aki mes i nos ta bai kombersá riba esei den e simana nos dilanti. E pensamentu tras di esei ta pa garantisá redukshon di mantenshon di e busnan i pa logra un flota ku por kumpli ku e eksigensianan ku pueblo ta pone pa e empresa. Sa ku e busnan international vooral a bai un extra mile, a kore kasi un 20 pa 40% mas hopi ku normalmente loke bo ta eksigí di un bus. I mi ta kere e prueba di ku bo awe nos tin e seis Volvonan aki Marco Polonan ta yega. Ta un muestra cu poco poco ta encaminando e proceso hunto cu tur e empleadonan. Mi ta kere hopi importante tambe pa empleadonan tambe ta envolvi mas y mas pa cuida e busnan, pa duna e servicio necesario y cu nan tambe por ta sigur cu nan ta maneha un vehiculo cu ta safe pa nan na prome lugar y safe pa e pasahero tambe. Y mi ta kere poco poco nos ta bay cuminsa mira un trayectoria nobo den e forma di hasi operashon di trabou pa loke ta trata Arubus. Minister Otmar Oduber ta spera ku promé ku fin di aña lo amplia e flota di Arubus ku entre seis pa ocho bus adishonal pa, un biaha mas, kumpli ku loke komunidat ta eksigí di e kompania pa loke ta servisio i pa frena su oumento di gastunan. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.